Anŭn mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp hiam. Ƀing ih kăp lăng asăp gơmơi blung blŭ mơ̆ng anih ƀôn bui. Lĕ ataih anai, kiăng ta ƀôn sang ta thâo. Yua anŭn phrâo lơ 1 blan 8, ta ƀuh ƀing kơnuk kơna mă mơnuih ƀôn sang ta, mơ̆ng tơña Đêga kơ anih Čreo, anih Krông Pa, Ayun Pa. Yua anŭn pô anai lĕ, Ia Pa anai lĕ, ñu iâu đối tượng bị truy nã, sui laih. Yua dah pô anai tơlơi soh, yua gơ̆ lĕ, lĕ mơnuih gơ̆ lĕ ană phă rưng. Jing pô anai lĕ gơ̆ ngă hma. Anŭn yơh hrơi ñu hmâo mă gơ̆ hiư̆m pă lăm lơ 1 blan 8 thŭn 2023. Công an huyện Ia Pa bắt giữ đối tượng truy nã Ksor Chốp năm 1983, trú tại thôn Đắc Chá, xã Ia Mrăn, huyện Ia Pa, khi đang lẩn trốn tại Bình Dương. Yua anŭn tơlơi anai hơget lĕ yôm kơ tơlơi anai. Truy nã ta sui thun laih. Yua anŭn mĕt wa gơmơi tlaih čun brơi ih ƀuh klă. Tui hăng ƀing Yuan ñu mơ̆ng Hà Nội tih, trŭn lŏn ala ta, trŭn lŏn ala tơpơngư ta, mă tlŏ tâo, phă čư̆ čan, lŏm ta ñu ngă, tơlơi soh sat ană ƀôn sang ta. Hiư̆m pă lĕ ñu ƀu truy nã. Yua anŭn hmâo mông anai, dua ayŏng adơi gơmơi ruă ruê. Kâo kiăng wa ñu anai tlaih čun kơ bruă anai lĕ hiư̆m pă wa ñu ih ƀuh kơ tơlơi ñu ngă ană ƀôn sang ta. Snei wa ñu. Jih jang tơlơi kơnuk kơna Yuan klin ngă kơ djuai ania Đêga drei. Yuan lač ih, công bằng, dân chủ, văn minh. Drei ƀuh yơh anai. Ih Đêga drei dŏm lĕ kơ jah, sa sao, dua sao, phá rừng ñu lač. Ih ƀuh yơh. Đến nỗi Hoàng Anh Gia Lai, rừng cao su bát ngát ti tỉnh Gia Lai dih. Nao phá dliê kơmrơ̆ng Đêga drei. Ƀu hmâo mă krư̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn ñu nao phá truh kơ čar Lao dih, truh kơ čar Kur dih. Kăn hmâo pô mă ñu rai. Ih ƀuh yơh, ngă đang su. Snăn drei ƀuh. Ƀing Đêga drei ñu lač msĕ si Ksor Chốp anai. Amĭ ƀă kơ gơ̆ thŭn 1983. Ti xã Ia Mrơn, huyện Ia Pa, ti tỉnh Gia Lai, ñu lač phá rừng. Snăn drei ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Dliê kơmrơ̆ng drei jih, kơmrơ̆ng thŭng drei jih, boh tâo drei jih, drei mơ̆ tŭ ƀuh ôh đe phá. Yuan phá. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah Yuan bi mplĕ kơđi, bi mplĕ kơđi lĕ truy nã mă krư̆. Ƀuh yơh. Ti anôk ñu phá, ti anôk ñu bi rai, ti anôk ñu jah. Ƀiădah drei ƀuh ôh. Ñu djŏ sa anôk ôh. Ti ñu pia xã Ea Bông, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, ăt snei mơ̆. Ih đe drei nao jah mă, sa sao, dua sao, tlâo sao. Dŭm anŭn yơh prŏng ih đe. Čang ngă ñu pia plam teh ƀai. Čang ngă đang teh đang ƀai đe kơ lač. Ư pa kơnăp ñai đe, mlih hŏ braih. Mă krư̆ mơtam yơh. Ƀuh kơ lač. Ih ênguôt dih yơh. Ƀing Yuan lĕ, ti djiêu anŭn mơ̆ Yuan. 5 hectar, 10 hectar. Hơdŭm dưi ngă yơh, wơ̆t kơyâo quý hiếm mă jih. Ană săn, ană hnĕnh, ană peh mă ƀơ̆ng jih. Đuôm jih ƀơ mrơ̆ng anŭn, mlŏ ƀu mơnơ̆ng ôh. Đang tiu, đang phê, mă mă ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơnuk kơna cộng sản lač công bằng, dân chủ, xã hội văn minh. Snăn drei ƀuh mơ̆ hmâo dŏ công bằng ôh. Mơ̆ hmâo dân chủ ôh. Chính dân chủ lĕ cộng sản ñu pô dŏ phung Yuan miền Bắc dih. Cộng sản Bắc Việt dih hmâo. Phung Đêga, pô lŏn, người bản địa mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Sa tơlơi ênguôt. Snăn ih lăng anai. Msĕ si Ksor Chốp anai. Si ngă, ñu truy nã gơ̆ dơ̆ng mơ̆ng năm 2022, ngày 17 tháng 1 2022. Hlŏng truh kơ mùng 1 tháng 8 năm 2023 anai, ñu mơ̆ mă ti Bình Dương dih ñu lač. Ih ƀuh yơh, snăn sa tơlơi ênguôt. Snăn jih jang drei ƀuh. Kơnuk kơna Yuan klin, kăp bi rai dliê rai kơmrơ̆ng mă lŏn ala djuh drei. Ƀiădah ñu tuh kơđi, ñu lač drei bi rai kơmrơ̆ng. Ƀuh yơh. Drei bi rai dliê. Msĕ snăn. Lu srăng mơneč ñu. Ñu ƀơ̆ng ngăn drei kăp tla. Ñu ƀơ̆ng ngăn drei kăp gui, hruê anai Yuan klin bi jing. Kăp djiê. Drei ƀuh msĕ si chuyến bay giải cứu. Ih ƀuh yơh. Dŭm 4.000 tỷ, 52 người ti ñu. Ƀiădah hruê anai, dŏ ih kơi, dŏ hlơi lĕ ih kơi arăng tử hình anŭn. Ih kơi pô djă akŏ. Ƀơ̆ng ngăn lu anŭn. Arăng tử hình, ƀiădah lŏ nộp hĭ 7 tỷ, thoát yơh dŏ tử hình, mơ̆ lŏ hmâo tử hình ôh. 7 tỷ thoát mơ̆? Nộp hĭ dŏ cái khoản dŏ prăk ñu ƀơ̆ng ngăn anŭn. Ñu pia khắc phục hậu quả. Hruê anai, dŏ chung thân yơh. Jih dih lŏ čuôk, dơ̆ng lŏ brơi, dơ̆ng lŏ anŭn, dơ̆ng. Wĭt jih yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀuôn sang kơ lač si ngă. Prăk anai hmei brơi sa čô, chuyến bay giải cứu 500 triệu, 1 tỷ čang wĭt. Ƀing kơ hmei anŭn mlŏ ba wĭt ôh hă. Ƀing nao nộp kơ ngân sách nhà nước dih. Prăk nhà nước dih prăk hmei, ƀuh yơh, mlŏ pô ôh ƀôn sang kơ. Snăn jing chứng tỏ, Yuan laĭ, nhất quỷ nhì ma, thứ ba học trò. Tal hlâo lĕ, ƀôn sang ñu, yang ƀôn ñu kăp ƀơ̆ng ngăn, leh hmâo ngăn anŭn brơi kơ kơnuk kơna ñu, ba tơ ñu dua jing. Snăn sa ai anŭn, sa klei anŭn, ih ƀuh yơh wă. Snăn mơ̆ tŏ anai. Ƀôn sang Đêga lĕ, ñu mă krư̆ yơh, msĕ tŏ anai, ñu truy nã yơh. Ƀing Yuan ñu lĕ mă mă ôh. Yuan ñu djŏ mă. Ƀing rai dlek mrơ̆ng. Ia tơl khuôt, pơtâo tơl jih. Lăn tơl tlưh mơ̆. Biă dah lĕ mơ̆ hmâo phá rừng ôh ñu lĕ. Kơ yom pơtâo tơl jih mơ̆. Lăn čư̆ kla jih. Ih ƀuh yơh. Hợp pháp ñu lĕ. Hợp pháp. Hợp pháp. Đến nỗi drei ƀuh sĕ sĕ mai ƀơ khăp gơ̆ lĕ. Ƀuh lĕ yơh. Gơ̆ laĭ kâo ƀuh ih phát biểu thấy sai sai gơ̆ laĭ ƀuh yơh. Ih phát biểu lĕ, mơ̆ hmâo dŏ nếu ôh. Ih phát biểu lĕ, sĕ si gơ̆ laĭ có hoặc không gơ̆ laĭ ƀuh yơh. Ƀing rừng dŏ rừng cao su anŭn lĕ ñu laĭ ƀu vào rừng thiên nhiên. Si thâo djŏ. Si thâo djŏ. Ƀing rừng cao su lĕ ñu dê ñu hút oxy ñu nhả thải khí carbonic ƀuh yơh. Ñu hlơr. Ƀing rừng thiên nhiên, rừng tự nhiên lĕ ñu dê lĕ ñu thải oxy, ñu hút khí carbonic ƀuh yơh. Snăn jing anôk rừng dŏ, ñu pia rừng cao su, rừng cà phê lĕ. Arăng laĭ thâo jui djăp mơnơ̆ng djai jih. Đa lir ktuôp, panh ja ñu mơ̆ dưi dŏ ôh, hlơr. Ƀing rừng dŏ thiên nhiên lĕ, dŏ phung anŭn ñu dưi phát triển, ñu dưi hơdip, ñu hmâo ia jua, ñu đăp, ih ƀuh yơh. Snăn ñu laĭ hrơi anai, dŭm anai rŏh kơmrơ̆ng, dŭm anai noh dliê. Thay vì rừng dŏ, msĕ si dŏ, rừng tự nhiên lĕ, ñu thay vào rừng cao su, cà phê ƀơi anŭn. Biă dah, ƀing dŏ ia hơjan anŭn, ling anŭn. Lip ƀôn sang, pưk sang anŭn. Ñu mă laĭ tŏ anŭn. Anŭn Sor ƀơ khăp laĭ kơ ñu lĕ. Jing, kâo ƀuh ih phát biểu lĕ, thấy sai sai. Mơ̆ hmâo nếu ôh, ih laĭ tơ anai kơ kâo. Một có hoặc không. Mơ̆ hmâo từ nếu ôh, snăn mơ̆ anai. Jih jang klei Yuan klin ngă. Plĕ kơ Đêga drei ai. Ƀing răm Đêga drei ai, ƀing djai krư̆ lăl drei ai. Ƀing Yuan ñu kăp ƀơ̆ng ngăn, kăp mă lăn ala, dŭm tuh hectar, dŭm ƀô̆ hectar, mơ̆ hmâo klei soh. Ơ yơh, drei soh. Sĕ anai, dŭm lĕ gơ̆ jah Sor Čŏp anai. Lu dih dua tlâo sao, pă sao. Mă krư̆ yơh, ih ƀuh yơh. Rừng cấm. Gơ̆ nao jah ti Hà Nội tơ tơ gơ̆ jah ti anôk lăn dap ngư gơ̆ jah ti Gia Lai ƀuh yơh. Lăn ala amĭ ama kơ pô. Lăn amĭ kơ pô, ama kơ pô, msĕ si drei ƀuh tơ Sir Non gơ̆. Ngă trước năm 74, 73 dih gơ̆ ngă hlâo kơ anŭn dih. Hrơi anai nao thu hma gơ̆. Ih ƀuh yơh, si thâo djŏ. Snăn nao dŏ Yuan klin. Kơtư̆ juă ai Đêga lĕ. Djŏ leh anŭn jih jang klei anŭn. Hrơi anai drei ƀuh. Snăn hrơi 11 mlan 6. Klăm er mlam yơh gơ̆m anai jơpul lah. Klăm aka nao nah yơh, yang ngă dŏ snei yơh gơ̆. Djŏ leh snăn. Snăn pă. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh leh kơ tơlơi pih păng kơ Yuan ngă tăng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Ƀing ih ƀuh bơngač kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ƀing ih ƀu ƀuh. Ƀing ih thâo hloh kơ mơi, ƀu djơ̆ ƀing ih ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ. Ƀing ih thâo mơ̆ ih ƀu khĭn hiăp, ih ƀuh mơ̆ ih ƀu khĭn lĕ, yua hơget ƀing ih dŏ plă tơngan ñu. Yua anŭn hrơi anai mơni pơnăp, brơi ih sa pran sa jua. Yua anŭn ih ƀuh yơh. Yuan ñu ngă ană ƀôn sang ta. Ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuan, ƀing ih lĕ mơak, dŏ hăng Yuan, Yuan krăp pơjơlan ngă pơ sang. Krăp brơi kơ bruă mă, đa mă bruă công ty anai công ty adih, ƀu djơ̆ ôh. Yuan čăp djai ih. Yua anŭn anai ră anai ih ƀuh leh, Yuan ngă kơ ta anai. Hoàng Anh Gia Lai ƀuh mơ̆ ñu lĕ phă tlem, mơ̆ phă rưng, mơ̆ ôh. Ñu mă tar ƀar lŏn čar tơpơngư ta. Mơ̆ng blung kơ ñu mă, mă kyâo ñu lĕ. Mă kyâo, leh dơ̆ng ñu sĭ Trung Quốc. Leh dơ̆ng, ñu pih kyâo kơ dơ̆ng ñu mă tơlŏ pơtâo. Ñu mă tơlŏ pơtâo kơ dơ̆ng, ñu ngă đập thủy lợi. Ană ƀôn sang ta djai mang. Pơ tui ră anai ih ƀuh leh, mơi răk mơ̆ng tơlơi báo chí anai lĕ, hăng tơlơi báo gah anih Phú Thiện mơ̆, dah đĭ anai. Lĕ kơ Sar Čŏp anai. Kơ bruă gơ̆ kơnơ̆ng, kơ ngă lŏn ala kiăng čem tian, leh dơ̆ng wai lăng mơ̆ ană kơ đôč. Samơ̆, tui tơlơi soh gơ̆ lĕ mơnuih phă rưng. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi phă rưng tơdah ih ƀu ngă hma, kơ tơmŏng ngă pih ƀơ̆ng. Yua ană ƀôn sang dah ti ƀơ̆ng hma. Pơ ih ƀu ngă hma lĕ lĕ kơ lah. Pơ kơ đuaĭ kơ nao ngă hma lĕ, lĕ kơ phă rưng. Yua anŭn kơ ƀuh mơ̆ tơlơi hơdip ta. Anai či mă kơ sui thun leh, tui ană kơ. Mă mơ̆ng thun, sa thun anai leh, dua thun anai leh. Anai 2022, tui ană kơ. Blan 10 2022. Truh lơ 1 blan 8 thun 2023 anai, mơ̆ mă kơ pă anih Bình Dương dih. Ăt mă bruă dih mơ̆n anai. Yua anŭn ta ƀuh sa tơlơi rơngot, sa tơlơi rơngot. Ñu mă yang tơ ƀôn sang. Yua anŭn brơi mơ̆ng anai pơ anăp, brơi hăng tơlơi pran jua ană ƀôn sang, anăm tŭ ư tơlơi hơdip hăng Yuan ôh. Yua dah arăng ƀuăn kơ ñu, ƀiă abih thun laih, kơnơ̆ng dŏ dua thun đôč. Anŭn anai, pơtuh tui pơčah tui. Yuan đuaĭ tui mơ̆ng kơ anai mơ̆n yơh. Ƀing ană plơi pla ñu. Rút tui đuaĭ brơi yơh. Anŭn anai ih thâo laih hơdip hăng Yuan, Yuan ñu thâo hlâo dêh či đuaĭ. Brơi ih khŏm răng hăng Yuan. Anăm mŭt tơma hăng ñu. Ană ƀôn sang. Ta tlaih Yuan ƀu pơdjai lu ôh. Ƀing mă bruă kơ kơna Yuan anŭn ta mơ̆ djai hlâo. Ƀing ñu dŏ mơ̆ng xã anai. Dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh anŭn. Ñu ƀơ̆ng djai hlâo, ñu ƀơ̆ng črâo Yuan hlâo yơh. Djai hlâo. Ƀuh lĕ tơ xã Ea Tiêu, xã Ea Tôn, ñu djai hlâo. Ñu djai hlâo. Hà Nội ơi. Anŭn. Tỉnh dêh. Đông Anh, Hà Nội dêh. Tăm brơi tăm dih anŭn lĕ, sa ih tŏ ih thâo laih, lăm lơ 11 blan 6. Anŭn lĕ, ană Jrai ta anŭn pơnah lông lăng tơ ñu anŭn. Gih kơ dih lĕ ƀu djơ̆ tah chính trong nội bộ đảng ñu tăm ñu ngă ih tơ kơphê ñu, măng prăk ñu, ƀañ ƀơ̆ng ñu. Trong nội bộ ñu pơdjai lah. Tui ană Jrai pê ta mơ̆ djai. Yuan ñu sa đuaĭ yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi tlaih čun tơm anŭn mơi bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing hŏk đăk ih khăp lăng mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng anai pơ anăp tui lĕ sa čŏp anai lĕ mơi ruă ruê. Yua dah tơlơi phă rưng. Anŭn pơhmutu mơnuih Yuan hăng mơnuih Jrai ñu phă ria. Ñu phân biệt đối xử. Ñu phân biệt chủng tộc màu da. Ñu dŏ lŏn ta mơ̆, lĕ ta mơ̆ soh. Kyâo ta mơ̆ ñu ƀơ̆ng, lŏn ala ta mơ̆ ñu ƀơ̆ng. Yua anŭn yơh tơ. Ih lăng hŏ, dŏ anai hŏ, wa ñu. Kâo lŏ lač biă. Ih nao ngă hma, mă krư̆ mơ̆. Anai ñu lač phă rưng djŏ laih hŏ. Ñu mă, ñu pia kâo lĭ biă ih mơ̆. Chính amĭ Ksơr Non anŭn. Ti xã, dŏ plơi In, xã Čư Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Nó phă rưng mơ̆, hma gơ̆ trước năm 72, 73 dih. Iâu viện kiểm sát, iâu tòa án, iâu công an nó tịch thu hma gơ̆, tịch thu deh mô tô yet gơ̆. Gơ̆ mlâo ti dŏ gơ̆ đuaĭ yơh, hrăm păng hơdip ti ala Thái Lan. Laih anŭn čang nao mă adơi gơ̆ mơ̆ mă ayŏng gơ̆. Ih dăng lah. Djŏ mơ̆ deh. Snăn, gơ̆ lač ngă hma mă krư̆ mơ̆. Đaŏ Aê Diê, krĕč ƀuôn yă gơ̆ anai blang gơ̆ mă krư̆ mơ̆. Đĭ deh tui lan anŭn đu 10 triệu mơ̆, mơ̆ 10 triệu mă krư̆ mơ̆. Tui lan ih lŏ nao hŏ cộng sản mơ̆ lan lŏ hơdip ôh. Snăn hrơi 11 blan 6 ih ƀuh laih. Lĕ anai ñu srăng lŏ prŏng hĭn, kâo lač ih lŏ. Tơdah cộng sản ƀu hmư̆ ôh. Cộng sản ƀu mjưh mdei ôh. Mơ̆ mơ̆ mdei ôh, tơlơi bi mdjiê djuai ania Đêga, ngă jhat kơ djuai ania Đêga. Chính Yuan yơh tự juă, chính Yuan yơh phă rưng, sĕ Hoàng Anh Gia Lai. Jih lŏn Gia Lai mơtam yơh. Dlai ia ƀu tâo. Ngă đang su anai. Đồng cỏ mênh mông, ruộng rông ih mô anai. Ƀiădah lĕ ih đê ñu lač phă rưng. Ih ƀuh yơh anŭn anŭn. Tơdah Yuan klin mơ̆ mdei ôh một nước leo thang mới, ih lăng ñu srăng tuh tơ anăp anai. Ñu tuh lu hĭn, djai lu hĭn, cộng sản, djai, ih kăp lăng. Sang xã sang huyện ih dah mơ̆ čah ih mô kâo. Snăn tơm anŭn. Bơni abih bang mĕt wa, ñu ƀuôn sang khăp ing Jrai News Free, mthưr kơ ană ƀuôn sang ta krăp lăng. Bơni abih bang. Lač čăk lu.